Kalau butuh nebulizer yang mudah dipakai di rumah, yang ini dari Omron. Ini Omron NEC 106 Nebulizer, alat terapi pernapasan yang mudah digunakan bahkan untuk pemula. Pengoperasiannya praktis, cukup tekan satu tombol sudah bisa langsung digunakan. Tingkat nebulisasinya sekitar 0,3 mili per menit dengan kapasitas tangki obat maksimal di 10 mili. Dalam satu paketnya sudah lengkap, ada kompresor, nebulizer kit, selang udara, mouthpiece, masker dewasa, masker anak, filter udara, buku petunjuk, dan kartu garansi. Beratnya di sekitar 1 kilo dan menggunakan daya 110 volt. Yang paling penting, nebulizer ini bergaransi 2 tahun, jadi lebih aman digunakan dalam jangka panjang. Cocok banget dipakai untuk seluruh anggota keluarga di rumah. Kalau tertarik bisa banget cek produknya di kiri bawah, lagi ada diskon, buruan.